Hello, jotono no good morning. Naidi ko siyari kwlama. Yong khe nokhla phatung. Ai siyari kwlama naidi ko. Phungo hwnkhe siyari kwlama tong. Bwsa drop sama kasa se. Mono nuk beng sinal naidi bwsa naithok naithok khe swng tonikha. Eko aro bo. Siyari bangsukha, siyari bangsukha. Maising phaikha bwla tabuk. Abo ani dati bwsai ang tini 6ta o sar, 6ta 12 o se, tabuk 6ta 12 wng tong ta. Bwsakha, o taka 6ta wngkha 28 wng tong. Phung aisiri siri belai no mane thanda. Wng tongkha ta khe kolom bo. Taka thanda siyari kwlama naidi ko. Chini para o. Chini para o kisa borok hai abo kwbangma tamni. Ani Iko sintok. Tabuk hinkhe to iko akra nok sai elengsa tei lephang godok khai rikha, hinkhe abono tabuk songwi tongo hinkhe iko elengsa rok hinkhe akra nok sai paikha hinkhe tabuk hinkhe ang to songnai. Naitongdi norok paithak jora godok khe boksajak iko gas o. Hinkhe tabuk hinkhe gas o jotono boksawi ready khaijak, thok bo tungya kho. Hinkhe iko oro khe elengsa, akran, alu rok helpjak ready pura. Tabuk baja khaina simi tong sio. Berma, piyaj rok jotono ready khaijak. Hinkhe tabuk hinkhe ang baja khisan sinai. Ui, perkha, perkha. Ati thok perwi ani mokol rogo, yak rogo pura perjak sugo ang tamjani. Chap simaya ang ati kosto wngjak sugo ati permani. Mwkhang rogo haino perwi phaibaio. Koto bo kutuk tongkha. Tabuk songwi kariwi bono khe tawa kari ri saka tawa mosideng khaina bagwi mani mosideng phantok mosideng khaina bagwi tawa kari ri saka. Tabuk akran swkang baja khaisio, hwnkhe akran kwthwng boi boi wngo ta, hwnkhe aboni bagwi akran swkang baja khaiwi baja song hwnkhe bo khe to godok lephang godok tei akran baja khai tongo, baja khai khe belai no thogo bahai motom wngo ta. Muya thoka. Ani bo khe mai chai tongkha, bo rubber thuna thang nang bwla, aboni bagwi bo datino mai chao. Koita? O, 8:30 wngkha. 9ta 10ta o khe bo rubber thuna nang hwnkhe ba chawi rest khaini hinwi ba. A phalna phaio. A phalna phaio hwnkhe tini to Sunday. A narwknai katla tongo, rui tongo. Babono saigena kho. Hwnkhe thang tongo. 200 taka ni nahana bagwi. Je jane he lui bui. Atwi hikap mangnwi 150 taka ni. Hinkhe bayarok tinini ani video aswk nangnai, norok kwtal hinkhe subscribe khaidi tei like khaidi, ani video ni share khaidi, nongni hamjakmung bai se ani channel kuchugo kanai. Tata bye bye, tinini video aswk nangnai, next time tei video kwtal tunai nong bagwi.